Yes, yes, yes.
Horas madihita sa luna. Atong tapuk kama parmenggota di bagasanon, mared di mahita. Marhite-hite gowar ni debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon debata, say hamunangad do ulahonot ta. Ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maaw di buha siyang ari.
Pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso ali Tuhan. Edehonok kumaho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurong. Maulia te marohanami tuho ala di jauho hami tupakirimon di hangoluan sa leling nileleng na. Sa lehon matodim tu rohanami, sa margugo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan na di banua gidjangi. Pargugoy mahami manaluhon sa luhut na ng mga batami tuhasonangan. Say pagadda haporsyaon, pagkirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asamonang hami ro di ujung na, laho majalo tupali hami di julom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Mared de mahita. Sika ni patik di mingguta sa darion, ima na dienet siyan 5 Musa bidupito, ayat siya. Songonon madido disi. Di bahini, tamado ikoboto ommu, Jehovah do debatam. Ibana do debata na sitong jalabonar, napasitong padan dohot asiniroha. Tuhalang akan na makoholong ibana, doho tuhalang akan na mga raduti tonana. Pola maribu-ribu sudut. Ido sahat na, atong mangidogogo mahita tu debata laho bang ulahotja. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na partupati. Amen. Marid de mahita.
Tatopo ti madosatta. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan, para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa namin na gudangi. Di bagasan hajahato dohami tubu jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hiyan. Sa luhut dohami manibil siya nakadalammu. Matchay godang do pangalaw siyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan, ala nidenggan di basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalaw siyon nami. Sayingot mahami hobar tua sin roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa namin na gudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot to hasesan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nung nga pola hupasisya kapangalosim songon obun. Jala songon obun manorop ak kadosam. Say mulak mahotuaw, ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari demahita. Tabigema epistel di mingguta sa darion. Ima natarsurat di Matius 10 ayat 40 sahat turodi 42. Marsoring-soring mahita sian hamima ayat 40 di ayat 42 non rakma hita. Nama jakon hamu ahudo jinakonna jala nama jakonahu namar suru ahudo jinakonna disi. Nama jakon panurirang, ala tergoar panurirang, dapotan upani panurirang. Nama jakon partigor, ala tergoar partigor, dapotan upani partigor. Rakmahita na paimutron aek tabar sa tahu tu sahala sian akan namet meton ala targoar si seak wibana tutu si tutudo nahudokot tuhamu ndang namago upana olat ni ima sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata. Jala no peopsa. Amen.
Mari de mahita. Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sa dok portibion, rap mahitamadok. Au porsya, ide bata Jehova, ido ama pargugo naso tulusan, na tumapalangit dotan. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni de bata Jehova na sasaday, ima na tunubuan si Maria, nagabi-gabian siya to di porbadia, at dorang suapuan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman di silatus. Na matatarpajol di bana di hawa penor silang na tuat tu banu atoru dung ditanom. Na mula maulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo naso. Di sima ibana pay mamulak sogot tanoon ang humit halak na maulo doon. Au porsea ito di porbadia jaladong sa dahuria na badia. Uriha topan ni ala Kristen akan na badia. Do dias sani dosa. Do dihatai nama do. Mula mangulus sogod dengan ni halang naong mate. Do dengan luan nasora suga. Tabigay matikting na masa di huriata. Paralado hakayo peserpong pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di bagas joro, dohot na patopahon parmingguan di bagas Taganuk marsada-sada. Lausuhut ma pasahaton nami sian parahalado, selamat ulang tahun, turuas ni huria, namar ulang tahun hari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di paso-paso tuhata mahita saluhutna. Titing na perjolo, goar ni mingguta ima minggu paupato dung Trinitatis. Minggu 2 Juli 2020 masuk mahita tu minggu opat dung Trinitatis nomor 8 hasil lusa daun di debata ama anak doh to di parbadia. Tapi mingguon ima makanguluhon hati goran dohot asini rohani debata. Hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Napa dua hod dan natubu. Di hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 nunga di basa-basa tuhata sarada dana boru tu keluarga amang John Lisbeth G. Manurung. Inang Sarah Nuara Weda yang Timalau nomor register 0505 alamat klaster Sepila blok BC nomor 212 BSD City Tangerang Selatan Wiksion. B di hari Rabu tanggal 20 Juni 2020 nunga di basa-basa tuata saya ada dana boru tu keluarga ama Christian Alexander Bintang inang Christian Jelita Nababa nomor register 0854 alamat Pilang Mutiara Serpong B2 strip 54 Pondok Jagung Timur Wik Bethlehem. C di hari Jumat tanggal 30 Juni 2020 nunga di basa-basa tuata saya ada dana boru
keluarga Mang Junaidi Sinaga, Inang Rosalinda Nenggolan, nomor register 1057, alamat Jalan Serpong Parung, Blossom Park Residen, Blok P12, Kelurahan Cibinong, Kecamatan Gunung Sindur, Wik Efrata. Ipas danaki nang naturasna. Apatuluhon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 2 Juli 2020 nunga di Jalo gabe ruas perseorangan di HKB Serpong Ima Samuel Gom-Gom Parulian Perdede, nomor register sada-sada siap lopat. Pida Sian Gereja HKBP Kedaton, Resort Kedaton, Distrik 32 Lampung. Alamat Palem Sawit, nomor 50 Perumahan Palem Semi, Kota Tangerang, masuk Wik Philadelphia. Papaton Titing Parbagason, Titing Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagason, Ima Prensius Musa Surya Berkat Aritonang. Ruas ni HKBP Aikanopan, Resort Aikanopan. Yanakon ni Amang Partahi Tulus Hati Goran Aritonang, Inang Junior Sihombing. Alamat Jalan Utama Wonosari, lingkungan Opat Aikanopan, Kuala Hulu. Dohot Riani Putri Melati Simanjuntak, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boru ni Amang Kristus Simanjuntak, Inang Tiarma Silaban. Alamat Jalan Kampung Pagedangan, Cicalenka, Kabupaten Tangerang. Pasu-Pasu Parbagason di Patupa di hari Senin 07 Juli 2020 pukul 10.00 WIB di HKBP Aikanopan, Resort Aikanopan. Napalimahon keluarga Nai Baru. Keluarga Nai Baru HKBP Serpong, Ima keluarga Mang Suwandi Hot Alfonso Manik, Inang Marta Prilia S, nomor register sada-sada 45, alamat Suradita Residen Perum Korpri, Blok G Sada 1026 Sisauk, Tangerang, Wik, Nasaret. Napanapon perubahan ni nomor rekening Bank HKBP Serpong. Rapat Palahalado nunga manulopi perubahan ni nomor rekening Gereja HKBP Serpong. Perubahan non mardalan ma efektif sian tanggal 10 Juni 2020. Dohoton pinabotohon ma nomor rekening Bank Negara Indonesia manang BNI HKBP Serpong 00 Sadawalu 30 7262 atas nama Huria Kristen Batak Protestan. Di Pangido Gomos asa sudi ruas boy mamake informasion tuaka sistem perbankan na dipake asa sudi ulaun perbankan sibahenon silianon dohot pelian namar pardumua tu HKBP Serpong boy ma mardalan dohot denggan kode kuris ni rekeningon songon na tarida di layar. Rekeningon ma nagabe rekening utama resmi HKBP Serpong namang gatihon rekening na terdaftar di MyBank. Napapituhon pilihan khusus. Sadarion Minggu 2 Juli 2020 diganu parmingguan pukul 06.00 08.00 10.00 dohot 17.00 WIB naing di Patupa 2 hali marpilian. Pilih perjolo manang amplop nabalau tuhuria dohot pusat jala pilihan paduahon amplop na violet lah mangurupi haporluan operasional huria. Na pawaluhon NHKBP Serpong gabi juara festival Kor Parheheon NHKBP Pondok Gede. Tahalas sodo na pasobulung HKBP manang NHKBP Serpong boy gabi juara sada festival Kor Pesta Parheheon NHKBP Pondok Gede na di Patupa di hari Sabtu sada Juli 2020. Tatanyakon ma naulina denggan na didapat na sidaon gabe madorong NHKBP lam mamuji dohot pasangapon tohata. Napasiyahon masih jalangan dohot parhubas. Marhite titingon pinabotohon matuhita sudi pamasaon ni huriata mamuse ulaun marsi jalangan ruas dohot parjamita nang liturgis dung sipul parmingguon. Ima songon namasa adorang sotiki pandemi ulaunon tamulai ma muse sadarion Minggu 10 Juni 2020 nunga taulahon tapamasa di Minggu nang salpo. Alani disosoi sudah ruas per minggu. Asatong ma hudul di hudulanna
paima parjamita dohot liturgis jongjong di inganana marsjalangan. Napa 10 pakobasion pertanyaan wik. Parhalado manasoi sude ruas ni huria di ganup wik asa dihaburjuhon madohote pertanyaan wik. Songonon ma hatotuan partikian pertanyaan di ganup wik na dibuka pukul 20.00 wik. Parjolo hari Rabu tanggal 5 Juli 2023 di wik Ebenezer. Tuan rumah ima keluarga Agus Pinondang Halomoan Panjaitan. Ulan Ervina Simanjuntak. Alamat Perum Bukit Serpong Mas Klaster Blok E8 nomor 77 A RT 002 RW 007. Napa duahon hari Rabu tanggal 5 Juli 2023 wik Philadelphia. Tuan rumah keluarga Parngoluan Situmorang Inang Junita Kristina Sitorus. Dungi keluarga Pariaman Raja Guguk Inang Ika Lumista Sianture. Dungi keluarga Junus Kepler Perdamaian Sinaga Inang Mori Ria Sihombing. Alamat Kompleks Seknek Blok E 8 nomor 16 RT 016 RW 07 Komonanas Tangerang. Napataluhon hari Kamis tanggal 6 Juli 2023 di wik Nasaret. Tuan rumah ima keluarga Amang Calon Situa Roni Elmat Sihombing Inang Juniarta Masriani Manurung. Alamat GSI Perum Korpri Blok D2 nomor 26 Suradita. Napapaton hari Kamis tanggal 6 Juli 2023 wik Jerusalem. Tuan rumah ima keluarga Amang Joy Saputra Sihite Inang Rita Uliana Simamora di Patupa di gereja. Naparpudi hari Kamis tanggal 6 Juli 2023 di Wiksion, tuan rumah imam keluarga Jarudin Siagian, Inang Marisa Simanjuntak, sekaligus penghiburan, Amat Nasida, BSD Puspita Loka, Jalan Kana, Sada, Blok AE, Tolu A. Masa Pusada, Hayason Dohot, pasangapon, pangaturon di parkir di HKBP Serpong. Gereja Mangido Dohot Gomos Asusudi Ruas A, Mangoloi Dohot Padalan Sudi Aka aturan lingkungan na adong di Blok O, T Dohot U. B, Dang mabolokon aka sampah di gereja Dohot di area lingkungan Blok O, T Dohot U. C, Targai masudi aka petugas parkir, Jalatai Huton masudi aka panuruon, manang arahannya aka petugas asature merdalan aka nomor domo tu parkiron. D, gereja Manasoi Asasudi Parhalado Dohot Ruas. Unang mamarkirhon mobil manang motor di lobi gereja. Nomor 12, akaulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. A, ibadah PA NHKBP Serpong di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Juli 2023 pukul 10.00 WIB. B, retret sekolah minggu HKBP Serpong 2023 kelas 4 5 Dohot Onom SD naing di Patupa di hari Sabtu Dohot Minggu tanggal 21 tanggal 1 Juli 2023 maringanan di Agape meeting dan conference Gadok. C, parheheon NHKBP Serpong naing di Patupa di tanggal 12 sia Dohot 26 Agustus 2023. Songonima suara ni titing di Mingguta Sedarion. Tajahama titing dohot laporan parhepengon na disagihon marhite WA grup. Asataboto hatorangan na umapit di sude aka ulaun. Martanyang mahita. Tamas itutudo hami Tuhan pasatun puji-pujian mardongan mauliate di sudi dengan di basam ala setotongdo diramoti jala di odihonho sudi perdalanan yang ngulu nami. Bila larohan nami do Tuhan, saminggu na kubulus kami tung mace godang asini roham naung di pasahat waktu kami. Hupar sauli kami me Tuhan di keluarga nami pribadi lepas pribadi. Tengah kami Tuhan di bagasan sadarion ima aka ulaun nanaing sipatu paun di huriam saminggu tujolo marhite-hite Tulu dewan na adong di huriami, dewan koinonia, marturia, doh diakonia,
Asima roham Tuhan, saya patulus masudei bui mardalan dohot dengan hubar tulomani roham. Ima songon parbu ini haporsiaun name. Asa tuguhan marhaporsiaun jala marsangap guarmu nasun badiai. Lasong ini Tuhan, tanya ko kami do akar wasmu na di bagasan parsahiton. Asida dirawat di rumah sakit, langsung ini pemulihan di Jabupe. Tanya kami do komos tu tangan parasian minakuk puaso Tuhan. Asi maroham say dulu manesida paso-paso maka ubat na pinakena, paso-paso ka usaha na pinatupan keluarga, asa saluhut nay makorhon hamalumon, yakar wasmu na di bagasan parsahiton. Tuhan parasi roha na sumurung, huha malewatehon hami ma denggan ni basam, ima di ruasmu naung di pasato basa-basam tonga-tonga ni keluarga na sida. Atong Tuhan, asi maroham say homa nampat perbudu-budu yanakon naung pinasahatmu tuganup keluarga, asa si oloi ajarmu mana sida Tuhan na mabiar tuho. Jala pargogoi ma nang na tua-tua na pe asa di bagasan haipason, nasida laho parmudu-mudu yanakon nasida. Asa bui Tuhan di pataro nasida yanakon na gabe siuda lomoni roham. Tuhan parasi rohana sumurung, pas dorohan nami Tuhan di minggu arianon, hubege hami saya martabata berwasmu di huriamon. Asi maroham Tuhan saya parsi dohot ma nasida gabe dohot, makubasi aka ulaun pelayanan di huriamon. Asa mardala dohot denggan, las rohani saluhut akarwasmu marsangap nang guarmu nasun badiai. Tuhan parasi rohana sumurung, laos tikope huhamal teho kami ma dengan ibasam, dikerja keras ni naposoni huriamon, nama dohoti festival parheheo dinas di pondok gede, taru dinasida di juara sada, itu Tuhan saluhut na alangasi dohot loni roham doi. Alai mangidu hami Tuhan, dang tuk holan sahat disi lasni rohani nasida, lasni rohanami Tuhan, naing manasida gabe, si ula lomoni roham, si baritahon, hasangaponmu di dia pe nasida naposo, baik di perkarejoan, di perkuliahan di kantor, hasangapon las warmima na di pasat nasida tuaka na humaliang na. Tuhan parasi rohana sumurung, tong dohami martangiang, tu panggom-gom ini manang partu gini bangso namion, si marham Tuhan asa gok dame ma bangso dohot negara namio dau sian akka paru kilon dohot akka namasa paso-paso ma pemerintah name sian na tumbibo saat na tutoru pe totong ibagasan biar maradot pun ho asa jumpa kami hadameon hadumaun tonga-tonga ni bangso dohot negara namion. Lasong oni ma Tuhan, tanggap kami masaluhu takarwas musian te kasaha tulan sia. O ma Tuhan na mangudiho jalan nama pangudu kami. Palawas kami Tuhan badalani ari-ari ngulu nami. Molotung pe kebuluson nami akan amau le tunga-tunga ngulu nami. Papas rohan nami Tuhan. Odo Tuhan nami na mangudiho kami. Ipe Tuhan dinanaing bikon nami anon. Atam nanaing sepasatu na posom ang paditahot ma pasaribu bukai rohan nami asa waktu si kami. Ahadona hinalomon di roham, marhiti-hiti hatam, nanang sipasaton na di parmingguan arianon. Atong Tuhan, o matay ngilit namin arianon, nakupasat kami. Hulan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si Hokop jala si Pangulo kami. Amen.
Tapasahan ma peliata tuhuria doho tu pusat, mared de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramautia teate dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madita salukna manginang.
Barita nauli di hita di mingguta sadarion minggu paopat tot dung trinitatis. Atani debata natar surat di buku Pesalmen bidua lupulusia ayat 15 sahatro di ayat 10. Hati goran dohot uhum do ujahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni buhim. Martua mabangso na uboto ulupulup, akan amar pangalaho di bagasan hatiuron ni buhim ale Jehoba. Say marulupulup do nasida manipatari marhite-hite goarmu, jalati buldo nasida hinorhon ni hati goranmu. Ay hodo saudara ni hagugun nasida, jala hinorhon ni habasau mido manuarang taduk nami. Ay siya Jehoba do lubu-lubu nami, jala siyan nabadia ni Israel do raja nami. Ima sahatna. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargugo na sohatudusan, na tumopa langit dohotano. Ima kalimat pertama, ima ponggol parjulu di panidiangion haporsiaon ni huria Kristen di sadok portibion di seluruh dunia. Maka tidakon bahwa debata pargogo naso hatudusan. Ahado lapatan ni pargogo naso hatudusan. Maha kuasa itu bahasa Indonesianya. Dangadong naboy partudosono tu debata. Tidak ada yang bisa kita samakan, kita sederajatkan, atau bahkan lebih tinggi dari Tuhan. Jalaima sifat utama nih debata, omnipoten, maha kuasa. Itu sifat utama ima pangalaho, ima kodrat, luhur. Kodrat Tuhan. Pargogo na suhatu dosan berarti dangadong na tumibo. Siya debata, dangadong na gumogo siya debata. Holan sasada debatado pargogo na suhatu dosan. Dia mabukti na pargogo na suhatu dosan debata. Alana tiki mangujuni Tuhan Yesus sibolis di pangujunan patuluhon ahatahe di patari daw sibolis tu Tuhan Yesus. Di patari daw sibolis harajaon ni portibion. Harajaon na. Olodho inna sibolis mangujuni Tuhan Yesus. Leonokwo sudetuho. Kau akan menguasai ini semua asal parsobbaho tuau. Pargogo naso hatu dosa. Ternyata sibolis juga pargogo. Alay dang naso hatu dosa nanggo sibolis. Holat debatado pargogo naso hatu dosa. Dia mabuktina bahwa pargogo naso hatu dosa debata uduk ni kalimat panidangyon haporsyautai patorako. Pargogo naso hatu dosa na tumopalangit dohotano. Siapa yang bisa menciptakan bumi, langit, dan bumi dunia ini selain Tuhan? Sibolis margogo dang boy mana-mana paportibio. Maha kuasa. Alay holan langit do tano do di do inna. Hamuna kamanginang dakpola tong rinci dah. Ati doh jolma doh suasuanan doh pidung doh hewan doh pak dakpola. Di sada Musa do tarsurati. Alay dihakam kalimat natu mo palangit do tanoon dihakami do doho nasaisina. Semua nasa nadong di portibion debatado namanopa. Debatado mula ni nasa na adong. Di bahasa filsafat didok mai debata sebagai causa prima. Penyebab utama. Sebab segala sesuatu penyebab utama, sumber utama. Ima debata. Pamatak tahun, debatado naman. Hosat tahun, boy hita marhosa, siya debatado harorona. Ngolut tahun, siya debatado asalna. Semua yang ada dalam diri kita berasal dari Tuhan.
Adong do manang napiga sifat ni debata ya, ada banyak sebenarnya ya. Semua yang maha-maha ya, maha kudus, maha tinggi, maha mulia, maha baik, maha pengasih, maha penyayang ya, maha benar. Semua yang maha yang baik kecuali mahasiswa. Engkau idang masuk tu sih. Jalamangihut tu sifat pargogo naso hatu dosa nima sifat ni debata naso marmula naso maruju, tidak berawal tidak berakhir. Mardomu tu sidotong sifat ni debata naso marpas sohotan, tidak terbatas, dang hadodoan, tidak terkira, tidak terpikirkan, tidak terbatas termasuk tidak dibatasi ruang dan waktu, omnipresent. Maha hadir dimanapun. Di 2 Musa 10 ayat 14 di dok debata tu bangsa Israel, au nuaeng au sogut. I am that I am, itu bahasa Inggris. Bahasa Indonesianya aku adalah aku. Artinya apa? Dimanapun, kapanpun Allah tetap Allah dan Allah itu kekal. Dimanapun, kapanpun. Dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Allah tidak berubah. Akup ni di dok debata Musa tu bangsa Israel uduk ni kalimat naking di ayati di perikopi. Audo Jehovah debatani opumuna. Debatani si Abraham, debatani si Ishak, dohot debatani si Jakob. Ido goar huro di saliling nililingna, jala goar parningota diau mar sudut-sudut. Mate do si Abraham. Mate do si Ishak. Mate do si Jakob. Ala yang go debata, hot do rodi saliling-liling. Itu gelar, itu sebutan untuk mengingatkan. Di awal mula perjanjian Allah terhadap umat Israel, diawali dengan perjanjian padan debata dohot si Abraham. Itu sebabnya disebut, aku adalah Allah Abraham, Ishak dan Yakub. Namangihu Musa pangalahon di debata, ima parbinoto nasun, maha tahu, omniscience. Di boto jaladida debata do sudena sana masa di portibion. Danga dong nabuni dia dupan di debata. Bahkan namanginang, na dong ibaga sa rohamuna sonnari, na dong ibaga sa pikirat tabi, di boto debata. Tuhan tahu apa yang ada dalam hati dan pikiran kita. Alani debata do mengontrol kendali dunia ini ada di tangan Tuhan. Ya, Tuhan yang mengontrol dunia ini, ada di dalam kuasanya. Turpuk jamita sadarion naung tajahan hakim do hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami. Keadilan dan hukum adalah tumpuan tahtamu. Ini juga menjadi sifat utama dari Tuhan, dari Allah. Panguhum natigor, hakim yang adil. Ada ulaun ni panguhum, bamanguhumi, gitu kan? Panguhum do na mangulahon, ulaw ni panguhum do manguhumi. Dang ulaw ta manguhumi. Ya, kita bukan hakim, karena itu jangan suka menghakimi. Hakimlah yang tugasnya menghakimi. Tugas hakim adalah menghakimi, na salah dihukum, na somar salah dipalua. Yang salah dihukum, yang tidak bersalah dibebaskan. Itu hukum, sistem hukum dimanapun. Jalamardomu tu sifat sebagai panguhumondo, sifat ni debata sebagai parimas. Bah ai parimas do debata, ya. Jala di dok debata doi ditiki pasaton patik nasab pului. Di patik papiga homai tahe di dok. Patik papiga tahe di dok audo debata parimas. Patik padua. Ya. Dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu, manangahan na di Banua Gijang, doh na di Banua Tonga, ro na di Bagasan Naik na di Banua Toru, ianggo tunggabe, si sobaon manang sioloan. Uduk ni, ayau do Jehovah debatam, debata parimas. Rimas, marah, murka. Allah kita itu Allah pemurka. Si yuhu si luluhon dosa ni ama matuaka ya nakonna ro di sudut batuluhon ro di sudut paupaton pino parniaka na marsuguni roh hadiau.
debata panguhum parimas. Identik itu, panguhum parimas. Molo tarimas debata di bait jolma, diuhum debata ama jolma. Apa yang paling membuat Allah murka? Apa yang paling mudah? Yang paling gampang sekali membuat Allah murka apa? Dosa. Dosa. Dosa paro rimas dohot uhum ni debata. Molo di lausi jolma pati di debata, mardosa ma jolmai tarimas ma debata. Upati nuhor ni dosa do kematian. Upah dosa adalah maut. Maut adalah hukuman karena dosa. Tetapi Allah adalah hakim yang adil, panguhum natigor. Hakim yang adil akan melaksanakan hukum yang adil. Jadi dang tersirang hati goran sianuhum di debata. Hakim yang adil. Hakim di dunia bisa tidak adil. Apalagi mau disogok, pungli. Begitu dang adil. Nah aturan salah ipalua. Nah aturan malua bebas isalahon, ifondis, dihum. Imanggo di portibi. Tapi kalau Allah hakim yang adil. Dan hakim yang adil akan melaksanakan hukum yang adil. Dia mabuktina ala dosa portibion tarimas debata di paro debata nasumar. Allah murka. Ala nunga dosa Sodom dohot Gomora tarimas debata diuhum debatama disiapor debata. Sodom do Gomora marhiti udan barerang dohot api. Pertanyaannya, seandainya hari ini Allah murka lalu Allah mendatangkan air bah. Siapa kira-kira yang selamat di antara kita? Ise mahula ningi luas debata masuk tu parawi. Ise manaso ni luas na. Sapala tarimas debata HP, mace posido. Si mate-mate, nanti. Sapala tarimas debata. Jala sogot haduan di haroro ni Yesus padua halihon, masa dope penghukuman. Nanti pada saat Yesus datang kedua kali masih terjadi penghakiman. Kita setiap minggu di Ponggol Padua homai saitado. Di sima ibana pai mamulak sugut tutanoon, manguhumi ala na mangulu doho na mate. Masih terjadi do PHP penghukuman masih. Ganu minggu tahat tidakon. Ise mahita hulaning na malua. Ise mahita na hulaning na honauhu. Pertanyaan. Jadi amanginang, molo karakter manang sifat ni debata paruhum na tigor hakim yang tetap akan menghakimi bahkan nanti ketika Yesus datang kedua kali masih terjadi penghakiman. Mohado hita maradupon debata jahuba panguhum. Bagaimana seharusnya sikap kita? Maradopon paruhum natigor ikonadong madihita biar mida jahuba. Itu takut akan Tuhan. Jalahola debatado natama, debatado hita tamama biar bukan kepada yang lain. Biar mida Jehovah ma pangalahon ay konadong di rohani hita jolma. Di rohani akkana porsea. Dang holan mabiar hita ala panguhum debata, alai ang munak kamanginang biar mida Jehovah itu mendatangkan berkah. Paro pasu-pasu do biar mida Jehovah. Tersurat doi di Bibel tai. Biar mida Jehovah do permulaan ni para binotoa. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran. Bila saudara ingin pintar, ingin berhikmat, takutlah akan Tuhan. Firman Tuhan yang katakan itu. Amsal.
Biar mida Jehovah do mual ni hanguluan. Alai dua si anak kasifat ni debata na paling menonjol terlebih tuhita sebagai huria Kristen sahat rodi sadarion ima asini roha dohot hasit tongan ini. Ya, memang Tuhan adalah hakim yang adil, hakim. Dia akan menghakimi, tapi Tuhan kita itu juga kasih dan setia, luar biasa. Kasih dan kesetiaan. Asini rohadot hasitongan. Para si rohado Jehovah, Allah itu maha kasih. Jaladido debata doi dipati padua honi. Nakin, audo debata Jehovah debata parima sinna adong dope uduk ni. Dangi? Ya, adong dope uduk di kalimati. Audo Jehovah debata parima siluluho dosa ni ama matuakayana konna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinopar ni akana sogo ro hadiau alai adong do alai na omat tong napalabok ko rohai alai asido rohakku diaka na maribu-ribu akana makaholongi au na mangaraduti patiki. Diraduti hamudo amanginang pati ni debata. Imajo ta lusi. Edidok dokan. Asido rohaku dia akan nama ribu-ribu akan nama kaholongiau akan nama mangaradoti patiki. Taradoti do pati ni debata. Ibagasar rohana bima ya lusiate. Aku menunjukkan kasih setia kepada beribu-ribu orang yang mengasihi aku dan berpegang pada perintahku. Berpegang pada perintahku. Salah satu perintah Allah yang tertulis di dalam Alkitab adalah takut akan Tuhan. Kasih dan setia inilah sifat Allah yang paling menonjol dan yang kita sudah terima. Kita sudah rasakan itu. Kasih dan kesetiaan. Di perjalanan Eksodus yang perhatubanan Mesir sah ro di tanah Kanaan, jok do di lau si bangsa Israel pati ini dibatate. Parungut-ungut, si jogal baut, ya olo do si pata, bahkan heado di topa bangsoi aladang sabar pai masih Musa tuat sian dolo Sinai dang sabar bangsoi ipatu panasida lobu sian mas di sobbanasida. Itulah kekeras kepalaan dan kejahatan bangsa Israel. Allah yang ko debata, diuhum do, alay toktong do setia Tuhani. Dia mas setia na, toktong do kaprohana, majalo asal ma, muba bangsa Israel, bertobat. Tangan Allah selalu terbuka bagi orang-orang yang mau bertobat. Allah ni, parimas pede bata, anggun naubelga pangalahon ni dibata, sifat karakter Tuhan adalah parasiroha, jala parholong roh. Allah kita memang pemurka. Sapala terima si mate-mate, alai ubelga do holong ni rohan. Kasihnya jauh lebih besar daripada murkanya. Mengampuni. Atong dia mabukti ni asini rohani dibata. Imanuai. Dia mah bukti ni asini roha dot hasatiau ni debata tuhita. Apa buktinya? Saudara, bahwa Tuhan itu setia dan mengasihi kita. Apa buktinya? Yesus Kristus. Betul sekali. Yesus Kristus anak ni debata nasa sadai mate di haup inor silang jala mula mangolu alani kita. Demi kita. Patu pahasesan ni dosa dohot haluaon tuhita jolma pardusaon. Itulah buktinya. Ima bukti apalah na paling takas paling jelas wujud asini rohani debata tuhita jolma. Panguhum jala parimas debata alai parasi roha doiban. Jala setia. Mertua ma akana porsea di Tuhan Yesus Kristus. Martua ma naung majalo asini roha dot hasatiau ni debata. Sasitong na ita dona patut honau humate alani dosa ta ise mahita na somardusa dangaro.
Kita semua berdosa. Alai Tuhan Yesus magabe sikata manuhuk uhumi. Seharusnya kita yang dihukum, tetapi Yesus yang mengalami penghukuman itu. Gabe maluahita. Seharusnya kitalah yang dihukum karena dosa-dosa. Bila ada 3.000 jemaat HKBP Serpong, maka seharusnya ada 3.000 salib buat kita masing-masing. Dan karena kita berdosa, kita yang harus dihukum. Masing-masing harus pegang salibnya manuhuk silangna. Tetapi Allah melaksanakan hukuman cukup dengan satu salib. Salib Kristus. Sehingga kita saudara-saudara tidak perlu disalibkan. Salib Kristus, Yesus disalib dengan satu salib Kristus, dosa kita diampuni. Atong molosongoni pertanyaan. Molo masa do PHP haduan sugut roh Tuhan Yesus pedua halihon. Masa do pangumuman penghakiman. Bohado hita. Bohado hamu hamanginang ruas ni HKBP Serpong kulani. Itu dia do hita. Kemana kita? Kalau Yesus nanti datang kedua kali menghakimi orang yang hidup dan yang mati, kemana kita menginang? Salib Yesus itulah menjadi jalan keselamatan buat kita. Kita tidak lagi akan dihukum. Kita tidak disalib karena Yesus sudah manuhuk silangi, disalibkan demi kita. Salib itu juga sekaligus menjadi dalata, bongot, mulus, tulus. Tuban wagija. Jadi molorope haduan sugut, Yesus pedua halihon manguhumi, halak na mangulu dok namate. Akana porsea di Tuhan Yesus pos marohatta malua dohita ay ngamate Tuhan Yesus. Tidak percuma lah, jangan percuma lah Tuhan Yesus mati dan bangkit untuk menyelamatkan kita. Undang tabain gabi sia-sia hamatean ni Tuhan Yesus si. Tahanguluhom may pos marohatta. Atong molosongoni di do itong di ponggol patuluhon hataha porsea otay. Ya. Ahatahe di ponggol patuluhon di hataha porsia nau porsia di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen nakada badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatai na madok mula manggulu sugud daging ni halak nang mate dohot itu jawabnya. Jadi molorope Yesus sogot haduan manguhumi halak na mangulu na mate bongok dohita di hanguluan na sorasuda. Kehidupan kekal. Ima jabarta. Ima halubiatta. Ima hasurungan ninagabe Kristen. Ulihian kan? Sungguh luar biasa. Sungguh indah, sungguh luar biasa. Sungguh maha besar kasih Tuhan itu kepada kita. Ketika penganut agama lain ditanya, Pak kalau saudara meninggal kemana? Apa saudara masuk surga? Belum tentu. Insya Allah itu ate. Molo halak Kristen, molo hamu, molo mate hamu amang bongok do hamu tuban wagi jangi. Badolusmu. Tong do insya Allah. Daktar BG. Bohado alusmu. Amin. Puji Tuhan, pasti itu jawabnya. Ya, amin, pasti. Semua orang percaya pasti masuk surga. Semua warga jemaat HKBP Serpong pasti masuk surga. Amin. Atong molosongoni rap mahita do parpesal menakin. Rap mahita marulupulu. Ya, kita bersuka cita marulupulu mamuji Tuhani jala makanguluhon hati goran dohot asini rohani debata di nguluta. Amin. Martang yang mahita. Mauliate dohot puji-pujian ma Tuhan di sobahon rohanami tu adupanmu ala nunga di patu begihon hohatam nabadia tu tonga-tonga nami apala di minggu sedarion di paingot hohami ali Tuhan marhite hatami asa toktong suan di bagasan rohanami biar mida jahuba
Alay tarlubi ali Tuhan asa toktong hingot hami balga niasi dot holong ni roham di hami. Marhite Jesus Kristus namate di hau pinor silang jala mula mangolu humokop hami. Manesa dosa nami gabe malua hami jala parjabar hami di hanguluan na sora suda na pinaradim di banua gijangi ali Tuhan. Maulia tema Tuhan. Nau mulinai, nau balganai, na rumikot na yali Tuhan, nungga dilehoko jala di paradeho di hami. Atong tamatok tong ingoton nami noni di bagasan gulu nami, asa toktong suan di roha nami, biar mida Jehoba, jala mangolu hami, makka nguluhon hati goran, dot holong ni roha, ni debata di ngulu nami siganupari. Selopokon hatam na badia itu bagasan roha nami, aleto di porbadia, pargogoy hami makkanguluhon dohot mangulahon hatami di bagasan ngulunami siganupari. Ramoti pasu-pasu masude ruas ni huriam di HKBP Serpong. Mulai sian poso-poso danak remaja nama godang nama tua sahat rodiak kana lanjut usia. Molu tuang adong kana marsahit di bagasan parsahito nasi roham dulu manasida ape hotanga muna badia itu pamatang na pamalum sahit na pargugoy nasida akan nagalepe ali Tuhan urupi pargugoy nasida akan namarsak apu lima ramoti jala pasu-pasu nak kami akan naposom padita situa ro di surya karuas ni huriam na mangalehon gogo na tiki na rohana marhobas di huriamon ali Tuhan pakai mahami gabe ula-ulam nalam patanghon haporsyaon ni ruas di huriami marsangap marmulia matoktong goarmu di tonga-tonga ni huriamon mauliate madiho ali Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Songon hataridan ni hamoleti norahatta ta pasahat ma piliata jalata puji matuhatta marede mahita.
tangia kon mapiliat tamar tangiang mahita. Ale debata amanamina di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa nama uli utus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di julum, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusanami, songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.